ווילאמסבורג. אין ווילאמסבורגער גאסן ווען איר גייט ארויס ווי ס'הייבט אן טאגן אין איר נעמט בעטראכטן איר פון ווייטן זעט איר אידן גיין אין שטריימלען ציצית בערד מיט ווייסע זאקן אין די פיאות הענגען ביי די זייטן. שלום עליכם, ברוכים הבאים, א גוטן, מיר וועלן אנהייבן מיט א פינף מינוט ארום, דערווייל שפילט זיך באקוועם. אין די צייט וואס די עולם גייט אריין וועל איך שטעלן א ליד, דאס איז א איבערמאך פון א אלטע ליד פון יאנטל ערליך, וואס הייסט וויליאמסבורג, און מ'האט עס לעצטנס איבערגעמאכט, לוי פאלקאוויטש האט עס ארויסגעגעבן, איז לאמיר זיך איינהערן צו דעם אפשר. דערווייל גייען מענטשן אריין. מארסי עוועניו, וואטש יור סטעפ. אין וויליאמסבורגער גאסן ווען איר גייט ארויס ווי עס הייבט אן טאגן און איר נעמט באטראכטן איר פון ווייטן זעט איר אידן גיין אין שטריימלעך ציצית בערד מיט ווייסע זאקן און די פאות הענגען ביי די זייטן גייען פרויען טראגן סחורות פיש מיט מילך און ברויט און פירות אלע אין די שייטלען און פאראקן זיי לויפן דורך די גאס באשיידן מיט קיינעם ווילן זיי נישט ריידן און אויף קיינעם ווילן זיי נישט קוקן. אין יעדער גאס א תלמוד תורה זיצן קינדער לערנען תורה אין ישיבות פיל פארהאן איז דארטן. פון איינעם הערט מען המניח אין דער צווייטער השולח אין דער דריטער שרייט מען הכל שוחטים. און די טאטעס פון באגינען לויפן מענטשן געלט פארדינען אלע אפגעדאווענט א מחיה. פארקויפט מען פלייש פארעכט מען טישן און פון צייט צו צייט צווישן כאפט מען זיך א קוק אין א משניות. פאראן אין וויליאמסבורג א דאקטער וואס א טלית קטן טראגט ער און א לויערקע א אשה כשרה. פארט א טעקסי מחותנים ראשי ישיבות מיט רבנים און דער דרייווער רעדט מיט זיי אין תורה. צו וועלכער איד איר וועט אריינגיין וועט ער עסן אייך דערלאנגען און וועט מיט אייך מאכן א לחיים. ווילט איר האבן עולם הבא פאלגט דעם איד און בלייבט אויף שבת וועט איר מיינען עס איז ירושלים. איי וויליאמסבורג, א מחיה גאר, זיי וואוינען דארטן פיינע אידן נאך מער אזא יאר, אוי וויליאמסבורג, ס'איז גאר א נייע וועלט, מען לערנט תורה מען דאנקט דעם בורא אין יעדן געצעלט, אוי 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 אוי, פון דעם רבינ'ס הויז א טומל גייט ארויס, עס טאנצן חסידים אלע אידן הויבן זיך דורכאויס, אוי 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 אוי, ארום לאנגן טיש הויבן זיך די פיס, אויסגעצויגן אויסגעבויגן לעבעדיג און פריש, איי וויליאמסבורג זי האט קיין גלייכן נישט, ס'איז מים חיים ירושלים פון דעם גלות איד, וויליאמסבורג א מזוזה אויפן טיר, ס'איז פול מיט שירה פול מיט יראה א געזונט אויף איר. פרייטאג באלד נאכמיטאג ווערט אין וויליאמסבורג פארמאכט די געשעפטן שנעל עס לויפן אין די הייזער אלע. מען פוצט זיך אויס מען וואשט זיך אויס מען נעמט זיך אן מיט נייע קרעפטן אויפן טיש עס שטייט שוין וויין מיט חלה. דער מאן ער גייט אוועק אין שול די פרוי זי נעמט דעם קרבן מנחה זאגט צום ערשט די שבת'דיגע תחינה. דער מאן ער קומט צו גיין פון שול די פרוי באגעגנט אים מיט שמחה און אויף זייער קאפ עס רוט די שכינה. אין די מקווה פון באגינען קען מען אידן שוין געפינען עס דאכט זיך אז זיי זיצן דארט כסדר. איינער האלט זיך אין איין וואשן איינער האלט זיך אין איין ווישן און איינער שטענדיג זוכט ארום די קליידער. און פון די מקווה נעמט מען לויפן דורך די גאסן דורך די הויפן פון די מאנטלען שטעקן די טליתים. און יעדער איינער לויפט צום רעבן און טוט אויף אים אכטונג געבן און ער פירט זיך ווי דער רבי הייסט אים. אוי יעדער רבי איז א וואונדער יעדער האט זיין וועג באזונדער ווי מען דינט דעם טאטן בשמים. און ווען איינער מאכט שוין קידוש זינגט דער דריטער שוין א מאכט א נייע. ביים קלויזענבורגער פאלן טרערן און טיפע קרעכצן ביי די סקווערן און די סטאלינער חסידים שרייען. ביים סאטמארן נישט אנגעפאנגען מען איז אין מקווה ערשט געגאנגען ביי די וויזשניצער טרינקט מען שוין לחיים. איי וויליאמסבורג אין תורה ודעת. אויבן לערנען קליינע קינדער, אונטן חברה ש"ס, אוי וויליאמסבורג, ווינער יונגעלייט גייען רואיג דאווענען מנחה קומען פונקט אין צייט. אוי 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 אוי, ביי מיר אין בעלז און גער, פאפא צעהלימער, און תלמידות פון בית יעקב ווי מען גיט א קער. אוי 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 אוי, באסעס פארן שווער, פירן מיליטער, קינדערלעך אין די ישיבות פירן הין און הער. היי וויליאמסבורג, זי איז נישט אליין, פארהאן ביי אונז נאך ווינקעלעך וואס זענען אזוי שיין. וויליאמסבורג, דער עיקר נאר איין זאך, מען זאל האבן אידיש נחת. אוי פון די קינדערלעך, אה, קיין עין הרע, קיין עין הרע. הערליך. יא, דאס איז געווען יוסף משה כהנא, א מינוט. לייבי פאלקאוויטש. מיט לייבי פאלקאוויטש, און זיי מאכן א איבערמאך פון יאנטל ערליך, וויליאמסבורג. גוט, איך מיין דאס איז שוין צייט צו אנהייבן. לאמיר א מינוט, זייט באגריסט אלע, און א גוטן. איז מיין נאמען איז אלי בענעדיקט און איך בין דער פראגראם דירעקטאר ביים אידיש ליגע. איך וועל געבן צוויי ווערטער וועגן די אידיש ליגע אויב איר קענט נאך נישט. די אידיש ליגע צילעוועט אויפצוהאלטן דער אידיש ווי א מאדערנע און א לעבעדיגע שפראך, און צו מוטיגן מענטשן אז מ'זאל האלטן און מ'זאל רעדן אידיש אינעם טאג טעגליכן לעבן. די אידיש ליגע געבט ארויס א זשורנאל מיטן נאמען אויפן שוועל, ווערטער ביכער, לערן ביכער און אנדערע פעדאגאגישע מאטעריאלן וואס העלפן אייך זיך אויסצולערנען אן היינטצייטיגע אידיש. למשל אויב איר ווילט וויסן ווי אזוי צו זאגן אימעיל אויף אידיש, בליץ פאסט, אדער איר ווילט זאגן ווי אזוי זאגט מען טשעט אויף אידיש, א שמועס קעסטל, קענט איר אלעס געפינען אין די ווערטערביך. ווי אויך האלטן מיר כסדר'דיגע פראגראמען מיט א ריי פערזענליכקייטן, פארשער, זינגער, אקטיארן און קולטור-טוערס וואס ברענגען אייך א בליק אויף אידיש און היינטצייטיגן קולטור, און געבט אייך א געלעגנהייט צו זיי קענען. היינט האט מען די פארגעניגן צו רעדן מיט פרידא וויזל. פרידא איז געבוירן געווארן אין קרית יואל, און זי האט אפגעלאזט די קהילה, זי איז געבוירן צו א סאטמארע משפחה, און זייט זי האט אפגעלאזט די קהילה פירט זי א טור אין וויליאמסבורג און אויך אין בארא פארק, און יא אויב איר זענט נישט געשטימט בעט מען אייך זיך שטימען, פארשטימען. און מיר ווילן רעדן היינט וועגן די געגנט, די חסידישע געגנטן וואס רעדן אידיש אין וויליאמסבורג און אויך אין בארא פארק און אין קרית יואל. אין די ערשטע פערציג מינוט וועט מען וועט מען שמועסן איך מיט פרידא צווישן אונז, און דערנאך וועט מען עפענען צו פראגעס פון די עולם. נאך א ווארט וועגן די אידיש ליגע, אויב איר ווילט ווערן א מיטגליד פון די אידיש ליגע, אויב איר ווילט קריגן די זשורנאל אויפן שוועל, איך וועל שטעלן שפעטער די לינקן אין די שמועס קעסטל אין די טשעט, דארט קענט איר טרעפן אלע וועגן צו אונז נאכגיין און צו ווערן א מיטגליד, ווי אויך איך וועל בעטן פרידא זאל לייגן אירע לינקן צו אירע יוטיוב קאנאל און צו די tours, אויב איר ווילט קומען צו א פיזישע טור אין וויליאמסבורג, נו, שרייבט זיך איין. און אויב איר ווילט זען אלע אונזערע פריערדיגע פראגראמען, קענט איר טרעפן אויף אונזער יוטיוב קאנאל פון די אידיש ליגע, און איר קענט אויך טרעפן אויף אונזערע וועבזייטל leagueforyidish dot org, leagueforyidish dot org, דארט קענט איר טרעפן אויך ווערטער פון די וואך און פארשידענע פארשידענע זאכן, פראדוקטן וואס אונז גיבן ארויס. גוט. איז א גוטן פרידא. א גוטן אלי. א big thank you, א גרויסע שכוח פארן מיך איינלאדן, איך האב זייער ארויסגעקוקט אויף די event היינט. נו, ס'איז א מחיה דיך צו האבן, און צו האבן איינער וואס רעדט א היימישע אידיש ווי מ'זאגט. אונז האמיר דאס אביסל אויסגעשמועסט פון פאראויס, אלי און איך, אז איך רעד אידיש פון דערהיים, איך רעד היימישע אידיש, חסידישע אידיש, אבער ליידער, די אמת איז אז היינטצוטאגס הער איך אסאך מער אידיש ווי איך רעד אידיש, און מיין אידיש איז אביסל rusty, so מ'האט אפגעמאכט אז ס'איז okay אז איך מיש צאם. אביסל אידיש און ענגליש צוזאמען, which די אמת איז וויאזוי חסידישע ווייבלעך רעדן אידיש בדרך כלל, so איך apologize פון פאראויס אויף דעם וואס בלויז אידיש העל איך נישט, העל איך נישט קענען, ס'איז נישט די goal. נו, מיר האט א זכי' אבער צו הערן יא א חלק פון דיין שיינע אידיש. יא. איז לאמיר אנהייבן אביסל מיט דיין ביאגראפיע, ווי ביסטו אויפגעוואקסן? כ'האב שוין געזאגט אין קרית יואל, אבער אפשר קענסטו אונז דערציילן מער אויף דיין משפחה, אויף דיין שטוב, אויף די קהילה. יא, איך בין אויפגעוואקסן, ווי דו האסט געזאגט, אין קרית יואל. איך בין געבוירן אין 85 און איך האב דארט געוואוינט ביז 2010, וואס דאס מיינט איך בין איך האב געוואוינט אין קרית יואל פאר 25 יאר, so איך בין דארט אונטערגעוואקסן, איך האב דארט חתונה געהאט און מיין זון איז דארט געבוירן, און נאכדעם האב איך פארלאזט די קהילה און היינט צוטאגס וואוין איך אין ברוקלין. אין קרית יואל האבן אונז גערעדט ערשטנס אידיש אינדערהיים, און אלס מיידלעך האט מען געלערנט אידיש אין school, ענגליש אין school פון די ערשטע קלאס, אבער רוב האבן מיר גערעדט אידיש מיט אסאך ענגליש אריינגעמישט. און איך קום פון א גרויסע משפחה, זייער א גרויסע משפחה, זייער א פרומע, זייער א ערליכע שטוב. און אויפוואקסן אין קרית יואל איז געווען א ביסל פון אונזער identity, ווייל קרית יואל אין די חסידישע וועלט איז ס'האט א special פלאץ. מיין. איך קען דיך אפשטעלן א סעקונדע? איך בין, ס'איז דא דא מענטשן פון ארץ ישראל זעה איך, און איך ווייס נישט אויב אלע ווייסן אוואו דאס קרית יואל, קענסט א מינוט עס לייגן אויפן מאפע, פארווייזן אוואו דאס, אדער זאגן, יא. כ'וועל עס דארפן מסביר זיין מיט ווערטער. קרית יואל איז אנדערטהאלבן שעה פון וויליאמסבורג, ס'איז north פון, צפון פון די city, און ס'איז אין איינע פון די געגנטער וואס הייסט, מ'רופט עס א bedroom community, אסאך מענטשן וואס וואוינען אין די געגנטער וואוינען אין א מער suburban, מער גרינע וועלט, ווי מען האט פריוואטע הייזער, מען וואוינט נישט סתם אין א דירה, און זיי פארן אויף די שטאט צו ארבעטן, דאס איז וואס מען מיינט ביי א bedroom community, איך ווייס נישט איך דארף עס מסביר זיין. So קרית יואל איז א חסידישע village וואס האט זיך אנגעהויבן אין איינע פון די bedroom communities, און ס'איז געווארן זייער א צעוואקסענע, זייער א היפש היפש א dense חסידישע שטעטל. ווי אזוי איז די גוי'שע נאמען פון די פלאץ? קרית יואל אויכעט אדער? ווען איך בין געווען א קינד האבן אונז געוואוינט אין די village of קרית דזשאול, דאס האט געהייסן די ענגלישע נאמען, ס'איז געווען א incorporated village וואס איז געווען situated, ס'איז געזיצן אין די town of מאנרא, אונז זענען געווען אין די town of מאנרא ווי סאטמאר רבי האט אפגעקויפט א שטיקל לאנד און ער האט עס געמאכט פאר זיין אייגענע village כדי ער זאל קענען בויען אינדרויסן פון די housing code וואס איז געווען אין town of מאנרא וואס איז געווען זייער שטרענג, מ'האט געדארפט האבן א געוויסע סכום property, so דאס איז געווען ווי דאס איז געווען ווען מ'איז געווען א קינד, אבער היינט צוטאגס האט זיך עס אזוי צעוואקסן אז זיי האבן מער נישט געוואלט זיין אונטער די town of מאנרא, איז עס היינט צוטאגס איר אייגענע town, so ס'איז מער נישט די village of קרית דזשאול, יעצט איז עס די town of פאלם טרי. און ס'הייסט פאלם טרי ווייל די סאטמארע חסידות איז די טייטלבוים משפחה, און די טייטלבוים משפחה, די ווארט טייטלבוים איז translated אויף ענגליש אלס א palm tree, האבן זיי זיך א נאמען געגעבן פאר די town, די town of פאלם טרי. זייער אינטערעסאנט. איז יא, יעצט צוריק, פארוואס איז קרית יואל אזוי special? אזוי. פארוואס איז קרית יואל אזוי special? מיין זיידע באבע האבן געוואוינט אין וויליאמסבורג, און מיין טאטע מאמע האבן געוואוינט אין וויליאמסבורג ווען זיי האבן חתונה געהאט, און דארט האבן זיי אנגעהויבן די משפחה. אלע מיינע cousins האבן געוואוינט אין וויליאמסבורג. וויליאמסבורג איז געווען ווי אסאך חסידים האבן זיך געטראפן, א היימישע וועלט נאך די מלחמה, און פון די פופציגער, זעכציגער, און נאכדעם ווען קרית יואל האט זיך אנגעהויבן, פאר מיין מאמע און מיין טאטע גיין אויף קרית יואל האט געמיינט א גרויסע sacrifice, ווייל זיי האבן זיך אפגעטיילט פון די גאנצע משפחה, און מ'האט געוואוינט אין זייער א צוגעמאכטע וועלט, ס'האט געפילט, ס'האבן געפילט, ס'איז געווען אזוי ווי א self consciousness, ס'האבן געוואוסט ווי שטארק. אונזער וועלט איז א הייליגע שטאט, א שטעטל, מ'האט עס גערופן די שטעטל. למשל, אונז פלעגן מיר גיין באזוכן די זיידע באבע ווען איך בין געווען א יונג קינד יעדע מוצאי שבת, מיין טאטע האט געהאט א שטרימפ פעקטארי אין שטאט, סאו אונז זעמיר געווען צווישן וויליאמסבורג און קרית יואל אלעמאל. זעמיר אויך געגאנגען אויף חתונות אסאך, סאו איך געדענק אסאך פארן אין די גרויסע ווען, ס'איז געווען א גרויסע משפחה, ס'איז געווען א 15 פעסענדזשער ווען אפט, מ'איז געווארן זייער נאושיעס אויף די וועג, ווייל ס'איז א לאנגע רייד זיצן אין די ווען, און ווען מ'איז אנגעקומען אויף קרית יואל איז געווען, די ראוד איז געווען זייער א שטארקע אזוי ווי דיקליין אראפ א בארג ווען מ'איז אריינגעקומען אין קרית יואל, דאס האט געהייסן די באמפ אריין אין קרית יואל. און ווען מ'איז אראפגעגאנגען די באמפ האט זיך עס געפילט אביסל אזוי ווי אויף א ראלער קאוסטער, ווייסט די פילינג ווען מ'גייט אראפ אויף א ראלער קאוסטער ווי די בויך פליעט אוועק, אזוי האט זיך עס געפילט. סאו ווען מ'איז אראפגעגאנגען די בארג, אפשר איין קינד האט געשלאפן און א צווייטער האט זיך געטענה'ט, וואס איז דארט פארגעגאנגען, האט מיין טאטע אנגעהויבן צו זינגען און די גאנצע ווען איז געווארן שטיל און מ'האט אנגעהויבן צו זינגען די סאנג. מיר זענען געקומען קיין קרית יואל צו לערנען די הייליגע תורה, מיר זענען געקומען קיין קרית יואל צו דינען די הייליגע בורא. איך זאג דיר דאס ווייל ס'איז געווען אזוי ווי א awareness אז מ'איז יעצט אריינגעקומען אין א הייליגע וועלט, ווי ס'איז נישט סתם געווען א אפגעשיידטע וועלט, ס'איז געווען אנדערש פון וויליאמסבורג, ס'איז געווען מער הייליג, אפילו די וויליאמסבורגער מיידלעך פלעגן אונז אביסל טשעפענען אז אונז זענען געווען פארדערפישט, אונז זענען געווען פאנאטיש קעגן זיי, סאו דאס איז געווען די וועלט וואס איך בין אויפגעוואקסן, עס איז אויך געווען זייער סעיף, ס'איז געווען א פלאץ ווי אונז האבן זיך געקענט שפילן אין גאס אלעמאל. אינטערעסאנט, אין קרית יואל אלע גאסן האבן נעמען נאך שטעטעלעך און נאך חסידות'ער, סאו איך בין אויפגעוואקסן אויף סאטמאר דרייוו, כ'האב חתונה געהאט אויף קאטעדזש קאורט, כ'האב מיין קינד איז געבוירן אויף ריזשין ראוד, סאו ס'איז אפילו היינט צוטאגס איז קרית יואל אינגאנצן געטוישט פון וויאזוי ס'איז געווען אין מיינע טעג, א ווערי ווערי unusual map place on the map. Wow. אין קרית יואל איז געווען נאר סאטמארע חסידים? קרית יואל איז נאר סאטמארע חסידים, ס'איז א סאטמאר רבי'ס שטעטל און ס'איז נאר סאטמארע חסידים, אלזא אבער אפילו אין סאטמאר איז דא אייביג אזוי ווי שיטות, סאו למשל ס'איז געווען בני יואל וואס איז געווען פאליטיקס מיט ווער ס'וועט איבערנעמען אין סאטמאר נאך רבינו יואל, און נאכדעם היינט צוטאגס איז שוין דא צוויי סאטמאר סעקטס, סאו צוויי סאטמארע גרופעס, סאו איז דא אין סאטמאר עטליכע אזוי ווי סאב גרופס. און מ'וועט רעדן וועגן דעם אביסל שפעטער אויך, איז וואס איז וויליאמסבורג אויב אזוי? וויליאמסבורג איז אויכעט בעיקר סאטמאר, ניין? ס'איז דא נאך אסאך ארום דעם, אבער די עיקר איז סאטמאר? איך ווייס נישט די פראצענט פון וויפיל פון וויליאמסבורג איז סאטמאר, איך שטעל מיך פאר אז ס'איז 60, דאס איז מיין, דאס איז וואס כ'האב אייביג געהאט אין קאפ, באט וואס איך קען דיך זאגן איז די ישיבות פון פאפא וואס איז איין אנדערע חסידות אין וויליאמסבורג, אדער וויזשניץ, איך זעה זיי אלעמאל ווען איך בין אין די געגנט און זענען ריזיג, זענען, ס'איז נישט אזוי ווי וויליאמסבורג איז נאר סאטמאר, ס'איז דא אסאך אנדערע חסידות'ער, קלויזענבורג, וויזשניץ, ווין, וואס זענען ווערי סובסטענשעל, זייער גרויסע דעמאגראפיקס אין וויליאמסבורג אויך, אבער זיי זענען אזוי סימילער, זענען אזוי ענדליך איינע צו די אנדערע, אז ווען איך גיי אין גאס אין וויליאמסבורג זעט יעדער אויס צו מיר ווי א חסידישע איד, איך קען עכט נישט דערקענען א סאטמארע איד פון א וויזשניצע איד, מען האט מיך שוין אויסגעלערנט, איינער האט מיך געזאגט אז די באו פון די וויזשניצע הוט, פון די יונגערמאן וואס גייט מיט א הוט איז אויף די אנדערע זייט, אבער די אמת איז איך ווייס נישט אויף וועלכע ס'איז די זייט צום ערשטנס, די רעכטע זייט. וויזשניץ גייען אויף די רעכטע. וויזשניץ איז אויף די רעכטע, און אלע אנדערע אויף די לינקע. אויף די לינקע, ווייל ס'איז א מעשה מיט די אמרי חיים וואס ער האט געזאגט ביידן, ער איז געווען אמאל אויף דאטשע, און ער האט געזען א גוי גייט מיט א איד אויף די לינקע זייט מיט און די עס איז געווען אויף די לינקע זייט און ער האט געזאגט וואס די גוים גייען אזוי דארף מען אנדערש מאכן, ער האט געדרייט זיין הוט און פון דעמאלטס אלע גייען מיט א געדרייטע הוט אויף די רעכטע זייט, אבער דאס איז נאר וויזשניץ, יא. Wow. זע, פאר דעם בין איך געקומען היינט, אלי. זאל מיך אויסלערנען עפעס. איז אבער אויף די וואס איז מיט די פרויען? אויף די פרויען קענסטו זען? ס'איז עפעס א מין יא. אין די חסידישע וועלט געווענליך איז קען מען דערקענען למשל מער ווייניגער ווי פרום איינער איז לויט וואסערע וואסערע head covering א פרוי גייט, וואסערע מינע שייטל אדער וואסערע מינע טיכל, דאס האט זייער א שטארקע religious signification, ס'ווייזט אסאך ווי א מענטש שטייט, ס'איז נישט אוודאי תורת משה, ס'איז אזוי ווי very important social representation פון ווי פרום איינער איז געווענליך. So א פרוי קען אפשר גיין מיט א שפיצל וואס איז וואס הייסט זייער פרום, אדער גיין מיט א אויפגעדעקטע שייטל וואס דאס הייסט אסאך מער מאדערן, אבער אין סאטמאר אליין העט מען זעהן א געמישאכטס פון אלעס, so איך קען נישט גיין אין גאס און זאגן אה א פרוי מיט א שייטל איז מסתם ווין. סאטמאר הייסט אין וויליאמסבורג צו זיין מער פרום ווי ווין למשל, אבער ס'איז נישט א כלל אז יעדע מענטש אין סאטמאר איז גייט זיין מער פרום ווי א מענטש אין ווין, ס'איז it's a very יעדער, איך גיי דורך וויליאמסבורג יעדער זעהט אויס צו מיר ווי א וויליאמסבורגער. האסט דערמאנט א שפיצל, אז כ'ווייס נישט אויב אלע, קענסט מיר מסביר זיין וואס א שפיצל איז? אה, וואס א שפיצל איז. א שפיצל איז א קאפ געדעקטס פאר פרויען וואס הייסט זייער פרום, זייער א פרומע head covering וואס איז געמאכט פון א special שטיקל האר פון פארנט, ס'איז נישט א שייטל, און דאס ווערט צוגעדעקט מיט א טיכל וואס איז געווענליך געדעקט אין א special וועג מיט שיינע padding אז ס'איז נישט ס'איז נישט א פלאטשיגע, געווענליך איז עס נישט פלאטשיג, ס'איז אזוי ווי א שטיקל אזוי ווי א קרוין אויפן קאפ, מיט אנשטאט האבן bangs, וואס הייסט האר וואס קומט אראפ אויף די שטערן, איז עס געדריוולט אזוי ווי א line, און. און ס'איז ממש, ס'איז ממש נאר אפאר שטיקלעך האר, יא, ס'איז נישט, ס'איז נישט. זייער ווייניג האר, ווי ווייניגער שייטל מ'האט אלץ פרומער איז עס, ווייל שייטל איז אזוי ווי א indulgence פאר א פרוי וואס זי קען זיך נישט אויפגעבן די שיינקייט פון האר, און אויב א פרוי געבט זיך אויף די שיינקייט פון האר אינגאנצן מיט גיין מיט א שפיצל הייסט עס א גרויסע sacrifice פאר און ס'איז ערליכער, געווענליך ווערט עס געזען אלס ערליכער. So מען מעג זאגן אז ס'איז דא א שייטל, ס'איז דא א היטל אויף א שייטל, דעמאלטס איז דא, אה, כ'האב פארגעסן, ס'איז דא אין ארץ ישראל רופט מען עס א סרט, א קליינע, א קליינע טיכל אויפן שייטל, יא, וואס איז נאר איין עפעס אזוי, איך ווייס, 5 סענטימעטער. אונז רופן עס א band, יא. יא, נו, זעהסט ביידע אנדערע שפראכן, א סרט איז אויף עברית און א band איז אויף ענגליש, יא. א 5 סענטימעטער פון טיכל, און דעמאלטס איז דא, עס איז דא א היטל, וואס א היטל איז גרעסער, אבער די שייטל שטעקט נאך פון דא, און פון דא, און פון די זייטן, יא, אבער עס איז דא א היטל אויפן שייטל, און דערנאך איז דא א שפיצל, וואס איז כמעט אינגאנצן צוגעדעקט, ס'איז דא נאר אפאר שטיקלעך האר דא, און דערנאך איז דא א טיכל, גיין ממש מיט א טיכל, דאס איז די גרויסע צדיקות'ן. איך בין, האסט אויסגעלאזט מיין קאפ שטיק, ווען איך בין געווען חתונה געהאט האב איך געגאנגען מיט א, מען האט עס גערופן א frisette, וואס איז אינטערעסאנט, כ'מיין ס'איז א French word, א frisette איז א, געווענליך איז עס ווען די האר, די שייטל קומט אראפ פון פארנט אבער דאס איז אלעס וואס מען ווייזט און די איבריגע איז צוגעדעקט מיט א טיכל. אין מיין מאמע'ס צייטן ווען איך בין געווען א קינד איז די frisette געווען א מורא'דיגע dip מיט א גאנצע can פון hair sprays ארויף צו שטעלן אזוי ס'זאל שטיין עכט א עכט א proper frisette, אבער ביי די צייט וואס איך האב חתונה געהאט איז דאס שוין נישט געווען אין סטייל איז מען געגאנגען מיט bangs, דאס איז געווען די frisette, אבער די frisette איז היפש פרום ווייל ביז דערווייל וואס מען האט, ס'איז נישט אז ס'איז נישט א שפיצל ממש, ווייל מען האט האר אין די פראנט, איז די איבריגע צוגעדעקט מיט א טיכל. Wow, דאס איז, כ'האב נישט געטראכט אז מ'וועט רעדן אויף שייטלעך, סארטן שייטלעך גלייך אין אנהייב. You know what? יא. איז אפשר לאמיר אביסל צוריק גיין און דערצייל אונז אביסל אויף די קינדער יארן, so האסט געזאגט אז דו האסט געלערנט, ביסט געגאנגען אין חסידישע מוסדות פארשטייט זיך, פון סאטמאר פארשטייט זיך, אפגערעדט, און דו האסט געלערנט אין א מיידל שולע, און ווי אזוי הייסט די העכערע ביי ענק? ס'הייסט אויכעט א סעמינאר? אין ארץ ישראל רופט מען עס א סעמינאר. ניין, מיידלעך אין קרית יואל גייען, אונז זעמיר אלע געגאנגען בית רחל, דאס דאס איז סאטמאר רב'ס סקול, שולע, און מ'גייט פון קינדערגארטן גייט מען אויף גרעידס, סאו דאס איז עפעס אנדערש פאר די יונגלעך, די יונגלעך גייען אין כיתות, און ס'איז כיתה א' כיתה ב', מיידלעך גייען אויף גרעידס פון די ערשטע קלאס ביז די עלעפטע קלאס, און היינט צוטאגס איז שוין דא א צוועלעפטע קלאס, און מען רופט עס עלעמענטרי סקול און היי סקול, אזוי הייסט עס. די מיידל סקול איז היפש געמאדעלט נאך בית יעקב, די בית יעקב סקולס, וואס בית יעקב איז לערנט מען נישט אין אידיש, און און ס'האט א געוואלד מיט ענגליש אין עס, און ווייל דעם איז די מיידל סקול געבויט מיט א געוואלד מיט ענגליש אריינגעבויט אין עס. ס'איז דא ס'איז דא ריסעס, ס'איז דא גרעדזשועישאן, ס'איז דא MCs, ס'איז זייער א א ס'איז זייער אנדערש פון וויאזוי ס'איז אויסגעשטעלט די חדרים און די ישיבות פאר די יונגלעך, ווייל ס'איז געבויט אלס א א מאדעל אזוי ווי די בית יעקב וואס איז געווען אין אמעריקע פאר די סאטמאר רבי סקולס, און איז געווען מער אויסגעשטעלט אויף אויף א מיקס פון פון וועלטליכע שטודירן און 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 פרומע שטודירן, און און. און ווייל ס'איז געבויט לויט די בית יעקב איז עס א גאנצע אנדערע וועלט פון וויאזוי די יונגלעך'ס עדיוקעישאן איז. דאס מיינט אז מ'נעמט מ'לערנט וואס די מדינה זאגט אז מ'דארף לערנען, וואס די גאווערמענט זאגט, אדער מ'פארפאסט עס פאר די חרדישע וועלט, פאר די חסידישע וועלט, אדער מ'לערנט בכלל נישט די סיסטעם. מען לערנט, די מיידלעך לערנען א האלבע טאג ענגלישע סאבדזשעקטס, א האלבע טאג לערנט מען פרומע חסידישע רעלידזשעס סאבדזשעקטס, מען רופט עס אידיש, אידיש איז צופרי, ס'איז דא א אידיש אפיס, ס'איז דא א אידיש א אידיש ריפארט קארד, אידיש איז אזוי ווי איר אייגענע וועלט, א אידיש פרינציפעל, א אידיש סעקרעטערי, און דאס איז צופרי, און ווען מען ווען מען לערנט הלכות שבת, מען לערנט ברכות, צניעות, די פרשה, און נאכדעם איז דא לאנטש, און די צווייטע האלב פון די טאג פאר מיידלעך איז אלע מיני סעקולער סאבדזשעקטס, אבער ס'איז סענסארד, ס'איז מען מאכט זיכער אז אז גארנישט וועגן די וועלט זיין עלטער פון 5000 סאמטינג יאר ווערט אריינגעמישט אין דעם, ס'איז גארנישט וועגן דיינעסארס, ס'איז ס'איז סענסארס גייען דורך אלעס וואס די מיידלעך לערנען, היינט צוטאגס איז שוין דא אזויפיל פון די חסידישע וועלט'ס אייגענע קוריקולום אז זיי דארפן שוין אפילו נישט סענסארן אסאך זאכן ווייל זיי באקומען די טעקסט בוקס איז שוין סענסארד פאר זיך, אבער ווען איך בין געווען א קינד האבן מיר אונז באקומען למשל א מעט טעקסט בוק און ס'ליגט מיר אין קאפ אז מ'האט געהאט א מעט טעקסט בוק וואס איז געווען א א פיקטשער פון א עלעמענטרי סקול און א א יונגל איז געזיצן אויף די סטעפס אינדרויסן פון די סקול און ס'איז געווען א שווארצע קרעיאן נעקסט צו אים, האב איך עס אראפגעקראצט אוודאי ווייל איך בין געווען א נייגעריגע קאטשקע, איך האב געוואלט וויסן וואס וואס זיי האבן אנגעשריבן, איז געווען אונטער די אנגעשריבאכץ איז געזיצן א מיידל, האבן זיי געסענסארט, זיי האבן נישט געוואלט האבן א בוי און א גירל זיצן נעבן זיך, ס'איז צו צו סקענדעלעס, האבן זיי אנגעשריבן די מיידל אויף אויף די טעקסט בוק, אזוי איז געווען אונזער קוריקולום, איך מיין אז יעדע צווייטע מיידל האט אבער שטודירט וואס ס'טוט זיך אונטער די געסענסארטע פארט ווי סאך מ'האט געקענט. לימודי חול וואס דו רעדסט וועגן, וואס מ'רעדט מ'לערנט איך ווייס נישט מאטעמאטיק און אזוי ווייטער, דאס ס'איז געשריבן, איך פארשטיי פון דיר אז אויב ס'איז געפארבט מיט שווארץ איז עס מסתמא געווען נישט אויף אידיש, יא ס'איז געווען געשריבן אויף ענגליש און זיי האבן גענוצט גוי'אישע ביכער וואס זיי האבן געפארבט און אנדערש געמאכט. היינט איז שוין דא אויף אידיש אויכעט? מ'קען לערנען, אין סאטמאר לערנט מען מאטעמאטיק אויף אידיש? זייער אינטערעסאנטע קוועסטשען. אלעס אין די אין די אין די נאכמיטאג, איך האב דאס געדארפט צו זאגן, איים סארי, איטס האט געהייסן ענגליש, און איט וואס אין די ענגליש לענגווידזש די נאכמיטאג. און אלע סעקולער סאבדזשעקטס זענען געווען געלערנט אויף ענגליש. דאס מיינט היסטארי האט מען האבן אונז געלערנט צו מעמארייזן די געטיסבורג אדרעס, ענגליש, יא. אונז האבן אויך געהאט היסטארי אויף אידיש, אבער ס'איז געווען א אנדערע היסטארי, ס'איז געווען געשיכטע, דאס איז געווען אין די צייטן פון בית המקדש. די די סאטמאר רבי האט זייער נישט געוואלט אז מ'זאל מישן לימודי חול מיט לימודי קודש, סאו אויף אידיש האט מען געלערנט הייליגע זאכן, מ'האט געלערנט רעלידזשעס זאכן, און ס'איז געווען אזוי ווי מ'האט אריינגעטרעטן אין א נייע וועלט אויף נאכמיטאג, און דעמאלטס האט מען געלערנט א גאנצע אנדערע וועלט. אויף מיין textbooks, איינע פון די אינטערעסאנטע זאכן וואס כ'האב, כ'האב נאך אסאך זאכן פון מיין קינדער יארן וואס כ'האב דורכגעקוקט אלס א adult, וואס איז געווען surprising צו מיר, איז ווען סיי ווי ס'איז געווען די ווארט Bible אין אונזער ביכער, האט מען עס אויסגעמעקט. זיי האבן נישט געוואלט אויף די ענגלישע זייט צו אריינמישן זאכן ווי Bible אדער God. די ענגליש איז געווען א צייט פאר לימודי חול און מען מישט נישט אריין religious subjects. איך האב געהערט פון א פרוי וואס האט גע teach ט אין די English department אין נאכמיטאג, וואס האט זייער געוואלט לערנען פאר אירע students נפלאות הבורא. זי געפילט אזוי ווי אריינברענגען אין איר subject די וואונדער פון די וועלט, ווייל לאמיר זאגן זי איז געווען א teacher אויף science און ארויסברענגען ווי science ווייזט ווי מורא'דיג די וועלט איז, איז א זייער שטארקע opportunity פאר די קינדער זיך צו, די students צו לערנען דאס וואס זי געפילט זייער שטארק איז די lesson פון איר science. האט זי געפרעגט רשות פון די הנהלה און מ'האט איר צוריקגעגעבן א ענטפער אז אלס א ענגלישע teacher ווילן זיי נישט זי זאל דארט גיין. די ענגלישע teacher לערנט science, מישט נישט אריין קיין religious זאכן. ביסט א אידישע teacher איז איין זאך. So, צו ענטפערן דיין קשיא, אלי, זיי ווילן נישט מאכן די secular subjects אויף אידיש, ווייל זיי ווילן האבן די code switch. אידיש איז איין וועג פון אנקוקן די וועלט, און ענגליש איז א אנדערע וועג פון אנקוקן די וועלט. אנדערש פון די אידישיסטן וואס אוודאי האבן א holistic view וואס קומט אלעס, וואס ווילן אלעס זאל זיין אויף אידיש. אין די חסידישע וועלט, די code switching language איז זייער א וויכטיגע זאך, it serves an important purpose. ווען מען רעדט אידיש, דעמאלטס גייט מען אריין אין א אנדערע גיסט, אין א אנדערע frame of mind, ווי ווען מען רעדט ענגליש. אין די switching language to switch your perspective on the world איז זייער וויכטיג. און דאס איז מיין guess. I would put money on a bet אז זיי וועלן נישט קיינמאל מאכן די secular subjects אין נאכמיטאג פאר פרויען אויף ענגליש און אויך נישט אויף אידיש מיינסטו? אויף אידיש, I'm sorry. אויף אידיש, וועגן ס'איז זייער וויכטיג פאר זיי, ס'איז זייער וויכטיג אנצוהאלטן די הבדלה בין קודש לחול. ענגליש איז חול און אידיש איז די קודש. און וועגן דעם איז עס אויך ווייניגער וויכטיג. איך וואונדער זיך, איך טאנץ א ביסל א פאר יאר שפעטער, דו האסט חתונה, און איך ווייס נישט אויב ס'איז דיר באקוועם צו רעדן, קענסט מיר זאגן אויב נישט, און דיין מאן, וואס האט געלערנט אין א ישיבה, האט נישט געלערנט אלע לימודי חול, יא, און ער קומט און ווען מען זאגט ער ווייסט גארנישט וועגן nature אדער וועגן איך ווייס נישט אלע זאכן וואס דו האסט יא געלערנט, דו האסט עס געטראפן שווער אין א געוויסע זין נישט צו זיין חתונה געהאט מיט איינער וואס איז נישט גענוג געלערנט אויף די וועלט, ווייל דו האסט דאך יא געלערנט און פון די צווייטע זייט ער האט נישט, יא? איך ווייס נישט. זיכער, איך מיין אסאך חסידישע ווייבלעך האבן חתונה, הייבט מען אן צו אויסלערנען די מאן דאס, און מ'הייבט אן אביסל צו, די מענער לערנען זיך אסאך פון זייער פרויען. ווען איך בין געווען א קינד, מיין טאטע איז געווען זייער א טיכטיגע businessman, אבער איך געדענק אלס קינד האט ער אייביג אהיים גע call ט מיין מאמע צו פרעגן וויאזוי מען זאגט ווערטער אויף ענגליש. דאס איז געווען יארן יארן נאך ישיבה וואס ער האט נאך געדארפט call ן מיין מאמע פרעגן ווי זאגט מען דאס, ווי זאגט מען יענץ. דאס איז זייער אפן א partnership צווישן די מאן און די פרוי. און איך געדענק אביסל, ס'איז אסאך יארן צוריק, כ'דענק אביסל אז כ'האב אזוי ווי געשפילט די role פון teacher, אבער מיין מאן האט אויך געקענט א געוואלד מיט זאכן אין תורה, און דאס איז געווען א גרויסע חלק פון אונזער וועלט וואס איך האב גארנישט געוואוסט דערוועגן, so עס איז נישט געווען אזוי ווי איך בין געווען די מענטש וואס האט געוואוסט אלעס און ער איז געווען אונטער א ראק. ס'איז געווען זאכן וואס איך האב געקענט און זאכן וואס ער האט געקענט, און ער דארף זיין די פוסק, ער דארף זיין די פוסק פון די שטוב אויך, ער דארף מחליט זיין אויף הלכה'דיגע שאלות, ער דארף, יא. יא. אבער פון זיין ענגליש האב איך היבש געלאכט, ס'איז געווען אסאך וויצן ארויסגעקומען פון וויאזוי ער האט גע try ט צו שרייבן ענגליש. וואס איז געווען מיט לימודי קודש ביי ענק? ס'איז א גרויסע מחלוקת אין הלכה אויב פרויען מעגן לערנען בכלל, פון אינדערווייניג געשריבן פון חומש און גמרא אוודאי נישט, ווער רעדט פון גמרא וואס פרויען לערנען נישט. וואס איז געווען ביי ענק די כלל? ענק האבן געלערנט חומש פון אינעווייניג? ענק האבן געלערנט די זאכן? ניין, סאטמאר רבי איז געווען זייער קעגן פרויען לערנען אינעווייניג. פרויען האבן נישט געטארט האבן קיין חומש, לערנען אין א חומש, אבער די פרויען וואס האבן געהאט ווי מ'רופט א מענערישע קאפ, אסאך וואס האבן געהאט מער געאייגנט צו אויפפיקן אידיש, אויפפיקן פסוקים, מאמרי חזל, זיי האבן גערעדט אנדערש פון אונז. אונז, ס'איז אייביג געווען א demographic פון פרויען וואס האבן געהאט א מער מענערישע וועג פון רעדן. און זיי פלעגן אפט זיין די אידישע teachers, און זיי פלעגן רעדן צו זייערע מענער און זיך לערנען אסאך פון זייער מענער, so אפילו זיי האבן נישט געטארט לערנען אינעווייניג זענען זיי געווען היפש, זיי האבן כמעט געלערנט מיין איך אינעווייניג, זיי זענען אהיים געגאנגען געזאגט פאר די מאן ווייז מיר דאס און ווייז מיר יענץ און לערן מיך אויס דאס און לערן מיך אויס יענץ, אבער אין school האבן אונז געלערנט פון papers, זיי האבן געהאט אסאך papers וואס זענען געווען אויף אידיש, so למשל איז געווען די מעשה פון בלעם און די אייזל, ווייס נישט, ס'איז מיר יעצט געקומען צום קאפ, האט מען עס געהאט אויף א paper, מען האט עס געלערנט אזוי, אבער מען האט נישט געלערנט קיינמאל אין חומש אדער אדער. מפרשים? רשי? ענק האבן געלערנט רשי? אויכעט פון די paper? ניין? גארנישט. ס'איז נישט געווען אויסגעשטעלט ווי מפרשים אדער רשי, ס'איז געווען אויסגעשטעלט מער ווי א תורה. ווייסט ווי מ'זאגט א תורה ביים שבת טיש? וואס ס'גייט פון איין נוסח צו א צווייטע מיט א פסוק וואס שטעלט עס צאם און מ'ענדיגט עס צאמבינדען מיט א שיינע bow, א קשיא און א ענטפער. א דרשה, אזוי איז עס געווען, יא. אה, זייער שיין. און איך גלייב אז ס'איז די פרויען וואס דו רעדסט פארדעם וואס זענען געווען אביסל מער מענעריש, יא, וואס האבן געוואלט, זיי זענען געווען, איינער דארף דאך רעדן דרשות פאר פרויען, יא, איינער דארף דאך שרייבן די ביכער פאר די פרויען, די צעטלעך, יא, איינער דארף עס אנגרייטן. זיי האבן עס דאן, יא. און איך מיין אסאך פון זייער preparation אלס curriculum שרייבערנס און אלס לערערינס איז געווען מיט די help פון די מענער אין זייער משפחה. Wow. איז דו ביסט אינגאנצן אינעווייניג, יא, די גאנצע צייט, דו פארענדיגסט די school האסטו געזאגט מיר ריכטיג, די high school, און דו האסט חתונה ביי 18? אין קרית יואל, און דאס איז אויך אין וויליאמסבורג, איז זייער אפט, די געווענליכע route איז נאך high school גייט מען ארבעטן, און מען ארבעט אלס א teacher אדער מען ארבעט אין א אפיס וואס איך האב געטון, און איך האב חתונה, איך בין געווארן א כלה ביי 18, איך האב חתונה געהאט ביי 18. ס'איז א סאטמארע משפחה? א סאטמאר וויליאמסבורגער משפחה, סאטמאר וויליאמסבורג. ס'זאגט עפעס, ס'איז עפעס העכער, א מענטש פון די שטאט האסטו געזאגט פריער. אה, ס'איז נישט עכט, נישט עכט. ס'האט געמיינט אז מ'איז געפארן אויף וויליאמסבורג אסאך באזוכן די שווער און שוויגער. זייער שיין. און דו האסט אפגעלאזט די קהילה ארום די 25, יא? יא, אפאר יאר נאכן חתונה. יא, ווילסט רעדן אביסל אויף דעם, אויף די ארויסגיין? ווי אזוי דאס, ווי אזוי האסטו עס, ווי אזוי איז דאס געשען, אדער די מעשה פון דעם, יא? וויאזוי איז עס געשען? כ'מיין אז בטבע בין איך אלעמאל געווען אביסל מער ווי מ'זאגט out of the box, ווי קרית יואל איז באקוועם. און כ'מיין בטבע, מיין nature איז נישט אזוי אינגאנצן אויסגעשטעלט פאר קרית יואל, איך בין naturally א feminist, איך האב מיך אלעמאל, כ'האב אלעמאל גע bristled ווען מ'האט מיך געזאגט אז מיידלעך טארן נישט דאס, מיידלעך טארן נישט יענץ, און איך בין א non-conformist. איך מיין אז דאס צוזאמגעשטעלט מיט ווי איך בין געווארן עלטער, האב איך געוואלט אביסל מער פרייהייט, דאס האב איך נישט געוואלט טון, יענץ האב איך נישט געוואלט טון. איך האב שוין געזען איבער די יארן אז אסאך מענטשן טרעפן זיך אזוי ווי א פלאץ אין די היימישע וועלט ווי זיי פילן ווי ס'איז מער פאר זיי, אן דעם וואס זייער גאנצע וועלט צופאלט. אבער פאר מיר איז עס נישט אזוי ווי געגאנגען, איך האב גע tryט צו, איך האב געוואלט move ן א מער מאדערנע neighborhood, מיין משפחה האט זיך קעגן געשטעלט, בקיצור, צוביסלעך בין איך געווארן מער און מער אין צרות, so eventually מיט צייט איז עס שוין געווארן, איך בין געווארן אזוי ווי געדרוקט צו די וואנט. כ'ווייס נישט, די אמת איז, צו עפעס וואלט זיך אויסגעשטעלט אנדערש אויב מיין משפחה וואלט געווען אביסל מער open און מ'וואלט זיך מער נישט געשטעלט אזוי קעגן טויש דיך דיין קאפ געדעק און דאס און יענץ, אבער וויאזוי ס'האט זיך אויסגעשטעלט איז געקומען א צייט ווי איך האב נישט, I didn't fit into this world, כ'האב נישט געפילט ווי איך האב מיין פלאץ, כ'האב נישט געפילט ווי איך קען זיין מיך, כ'האב געפילט ווי איך בין, איך לעב אזוי ווי אין secrets און אין לגיונות, so צום סוף האב איך פארלאזט די קהילה מיט מיין בחור'ל. קיין עין הרע. איז ווי ביסטו צוגעקומען צו צוריקקומען צו די קהילה אבער יעצט ווי א tour פירער? ווי אזוי האט זיך דאס אויסגעשטעלט? איך בין אייביג, איך וויל דיך עפעס זאגן, אפילו איך האב פארלאזט די קהילה, האב איך אייביג געהאט א זייער א complicated relationship מיט עס, כ'האב אייביג געפילט ווי ס'איז א וועלט וואס האט אסאך הערליכע זאכן און וואס איז ממש א נס אז ס'קען עקזיסטן אינדערמיטן פון ניו יארק אין 21st century, דאס האט מיך אייביג געפילט ווי דאס, איך לעב אין א, ס'איז אזוי ווי א זכיה עס צו זען up close, אפילו איך האב געפילט ווי איך קען נישט לעבן אין די יענטע וועלט, און אז איך זאג ליגנט אז איך מאך מיך ווי א פרומע פרוי, האב איך נאכאלץ אייביג, און to this day האב איך א מורא'דיגע feeling ווי דאס איז, ס'איז א special part of the world, און ווען איך האב פארלאזט די קהילה האב איך אייביג געטראכט אז מיין path גייט זיין צו אנהאלטן א שטארקע קשר מיט די וועלט דורך שטודירן עס. דאס בין איך געווען זיכער, איך האב קיינמאל נישט געהאט קיין ספק, ווייל ס'נישט נאר אז איך האב א ווארעמע פלאץ אין מיין הארץ פאר די חסידישע וועלט, ס'איז מיין, ס'איז אזוי ווי אין די קישקעס, נאר אויך וואוינען אין אזא וועלט און עס פילן אין די נשמה וואס איז beautiful פון עס, אבער אויך זיין בטבע מער אזוי ווי א secular מענטש, האט created א paradox וואס איך פיל אייביג אזוי א מאגנעטישע צי עס צו פארשטיין. און איך האב געטראכט, איך האב געמיינט אז איך וועל, מיין וועג פון עס פארשטיין וועט זיין אקעדעמיע. איך האב אייביג געטראכט, ס'איז נישטא אזוי, ס'איז אזוי ווי א ריזיגע vacancy אין חסידישע אקעדעמיע, מסתם וועל איך זיין א פראפעסאר. אזוי האב איך, אזוי האב איך געמיינט ווען איך האב פארלאזט די היימישע וועלט. אבער למעשה האט זיך עס נישט אויסגעארבעט, איך בין געווען, כ'האב געהאט זייער א שווערע צייט מיט זיין א single mother, אליין ערציען מיין זון, נישט האבן קיין געלט, איך האב מיך מורא'דיג געמוטשעט, און איך בין געווען אין graduate school part time, און ס'האט זיך געפילט אזוי ווי ס'ארבעט זיך נישט אויס, און כ'האב גענומען איין קלאס א סעמעסטער מיט א פראפעסאר וואס זיין נאמען איז גלען דיינער אין Jewish studies, וואס ער האט מיך געזאגט, איך הער איינער זוכט א tour guide צו פירן א גרופע פון PhD students אין וויליאמסבורג, ווילסט עס טון? איך זאג זיכער, פארוואס נישט, ס'זעט אויס fun. ס'איז מיך נישט בייגעפאלן אז דאס איז א ארבעט, כ'האב סתם געטראכט אז ס'איז א אינטערעסאנטע experience צו הערן וויאזוי PhD Jewish students, ס'געווען Jewish students, Jewish students וועלן זען וויליאמסבורג. א friend האט מיך געטון א טובה און געזאגט מאך זיכער אז זיי באצאלן דיר, איז דאס געווארן אזוי א opportunity וואס איך האב געמאכט, איך האב אנגעהויבן צו מאכן פרנסה, ווייל נאך די איין experience, איינער וואס איז געווען אויף די tour האט מיך געקאלט און געפרעגט ווילסט עס אויך טון פאר מיין קלאס? האב איך געזאגט פארוואס נישט? און די אמת איז אז איך פיל זייער ambiguous, איך בין נישט אינגאנצן זיכער וועגן מאכן tours אין א לעבעדיגע וועלט, איך האב קיינמאל נישט געפילט אינגאנצן אזוי ווי מאכן tours אין א לעבעדיגע וועלט איז on the up and up 100%, ווייל איך פארשטיי אז מענטשן פילן נישט comfortable, איך בין נישט פאר דיר דא צו קומען קוקן אויף מיר, יא? אסאך מאל זאגן מיך מענטשן, איך בין נישט, זיי זענען נישט animals אין א zoo. אבער אפילו מענטשן וואס זאגן עס נישט, אסאך מענטשן זענען זייער friendly, מען קומט צו צו אונז, מען פרעגט פון וואו קומט עטץ, אפילו אזוי אויך האב איך קיינמאל נישט געפילט אזוי ווי tours איז 100% on the up and up, אבער ס'איז along the way דורך עס טון האב איך מיך געלערנט אז ס'איז ס'האלט מיך אין line, ס'איז אזוי ווי מענטשן וואס רעדן וועגן די חסידישע וועלט אסאך מאל זענען זייער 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 apart פון עס, זיי זענען אזוי ווי אין א ivory tower און דאס. ס'ברענגט מיך אריין אין א וועלט וואס איז human, ס'האלט מיך, ס'האלט מיך אין א היימישע מיליו, ס' connect מיך, so אפילו איך האב מיינע ספיקות, איז עס סוף כל סוף it's become a very meaningful experience, ווי איך פיל humbled און אויך ווי איך בין אזוי ווי איך האב א וועג פון זיין אין די וועלט וואס ס'פילט מער authentic, ווי ס'פילט מער אזוי ווי איך דארף מיך נישט מאכן. יא, ס'איז די פלעצער פונקט אינמיטן. יא, exactly. פונקט אזוי. צווישן די וועלטן. צווישן די וועלטן. דו פארזוכסט, דו טאנצסט אויף ביידע חתונות, יא? איך טאנץ אויף ביידע, מ'זאגט מ'קען נישט. מ'זאגט מ'קען נישט, נו, דארף מען פרובירן עס צו ווייזן אויף, מ'נעמט עס אלס א challenge. יא, איך פארשטיי עס זייער, ווייל איך פיר אויך, ווען איך בין אין ארץ ישראל, פיר איך tours אין בני ברק, וואו איך האב געוואקסן, און איך פארשטיי עס, איך זע עס פון מיין זייט אויך. יא, איז אפשר קענסטו זאגן אפאר ווערטער אויף וואס, ווי גייסטו מיט די מענטשן אין די tour? איך מיין, דו האסט שוין דערמאנט אז ס'איז דא מענטשן וואס זענען עפעס, און זענען נישט חיות אין zoo, יא, און זענען נישט, אבער ס'איז דא מענטשן וואס זענען זייער פרייליך און רעדן, יא, ווי גייסטו מיט זיי אין די tour? אונז גיימער, איז געווענליך גיימער אונז אויף די הויפטשטראסע, די main street, וואס דאס איז צו מיר זייער אינטערעסאנט, דארט איז דא א געוואלד מיט געשעפטן וואס זענען locally owned, זענען יונגעלייט אדער אפילו פרויען פון וויליאמסבורג וואס האבן געשעפטן וואס זענען ספעציעל אויסגעשטעלט צו serve ן די חסידישע community, וואס דאס הייסט זיי פארקויפן זאכן וואס איז נייטיג פאר די היימישע עולם. So למשל איך האב דא האב איך מיך אויסגעפאקט מיינע אפאר פון מיינע indulgences וואס איך קויף ווען איך בין אין וויליאמסבורג ווייל איך קען מיך נישט איינהאלטן, האב איך למשל שפילצייג און צייטונגען און טעכנאלאגיע, אלעס וואס זענען פארקויפט אין די געשעפטן. אוודאי איז אויך דא כשר'ע עסן, עס איז דא צניעות'דיגע קליידער, דאס איז אלעס א industry וואס איז זייער אינטערעסאנט צו מיר, און אונז קוקן מיר אויך אויף די architecture פון די הייזער, פון די בתי מדרשים, מען גייט אויף אפאר היסטארישע streets, און אוודאי עסט מען, ווייל איך בין דאך א אידישע מאמע סוף כל סוף, דעמאלטס פיטער איך די מענטשן מיט ראגעלעך און וויפיל איך קען, פעקעלעך, זאכן וואס איך פיל captures עפעס specific פון די culture. און געווענליך ענדיגט מען עס ביי גאטליב'ס ווי אונז זיצט מיר און מען שמועסט אביסל. ווילסט אונז באווייזן אביסל פון די פראדוקטן? איך ווייס אז די עולם וועט זיין אינטערעסירט צו זען וועגן, האסט דערמאנט די צייטונגען און די, יא, אלעס וואס דו האסט דארט אויפן טיש זעט אויס אינטערעסאנט. אלעס נישט, אלעס ווילט איר נישט זען, ווייל אלעס וועלן מיר אונז דא זיין ביז ביינאכט. די קעמרע ווייזט נישט אז איך האב דא אויך די מאגאזינען און די צייטונגען. דאס איז זייער אינטערעסאנט, א אידישע ביכל וואס איז די שולע אנווייזונגען, די school rules פון די סאטמאר מיידל שולע, וואס שטעלט אויס אלעס וואס די school expect פון די עלטערן, פון וויאזוי מען דארף זיך אנטוהן, וויאזוי די צניעות, אבער אויך איינע פון די זאכן וואס איז זייער אינטערעסאנט איז זיי רעדן וועגן טעכנאלאגיע און וואסערע technology מען מעג. קענסט דא זען וואס אידיש פאר פרויען איז, זיי שרייבן האר וואס הענגט אראפ אויפן גענאק, און נאכדעם שרייבן זיי אין parentheses neck, ווייל זיי ווייסן אז האלב פון די מיידלעך ווייסן נישט וואס גענאק איז, ווי האר וואקסט שוין נישט געווענליך, דארף מען צוזאמנעמען אדער מאכן קערצער, א pony לענגער ווי 6 inches איז נישט ערלויבט אפילו מען מאכט עס פאר א bun. So די איין paragraph אליין האבן אונז דא געזען דריי ענגלישע ווערטער, איינס וואס איז געשריבן אויף אידיש, אבער דאס האט זייער specific rules אויף צניעות, אויף technology, אויף און וויאזוי מ'דארף זיך אויפפירן אפילו אינדערהיים, אפילו ביי חתונות, וואס איז מיר זייער אינטערעסאנט. און אוודאי האב איך מיינע כשר'ע devices, וואס דאס איז א גאנצע industry. לעצטנס האב איך געזען אז ס'איז דא אפילו א כשר'ע, וויאזוי הייסט עס, baby monitor. וואס הייסט א כשר'ע device? א כשר'ע device איז א device וואס זיי נעמען און זיי און זיי און זיי טוישן עס צו צו מאדיפייען, צו בלאקן חלקים וואס זיי פילן מענטשן מענטשן ווילן נישט אריינברענגען צו זיך אינדערהיים אדער ווילן נישט האבן מיט זיך. So דאס איז די ערשטע כשר'ע טעלעפאן וואס איך האב געטראפן. ווען דאס האט זיך פארקויפט איז נאכנישט געווען אין אמעריקע קיין כשר'ע טעלעפאן stores, היינט צוטאגס איז דא היפש אפאר. איינער האט זיך. מען דארף זאגן אז אין ארץ ישראל איז עס אריין אסאך פריער די כשר'ע טעלעפאנען. איך מיין אזוי, איך האב נישט געוואוסט, איך האב נישט געוואוסט, אבער נאכדעם וואס ס'איז געווען אין די נייעס האב איך דאס, I found that out, אבער די די כשר'ע טעלעפאן האט א הכשר אויף זיך, און וואס ס'מאכט עס כשר איז אז ס'איז געבלאקט היפש אפאר זאכן אויף דעם, למשל די קעמרע, אז מ'דרוקט די camera app דעמאלטס מאכט זיך די גאנצע טעלעפאן צו. דאס האט זיך איינער אליין אזוי פראוויזאריש געמאכט און און איצט פארשטעלט ערגעץ, איך ווייס נישט, איצט פארקויפט אין זיין הויז. כ'האב געשיקט א friend, ווען כ'האב עס די ערשטע מאל געזען בין איך געווען אזוי אנטציקט, כ'האב געשיקט א friend עס צו קויפן, אבער היינט צוטאגס קען מען עס שוין נישט טרעפן, היינט צוטאגס איז איז עס אסאך מער סאפיסטיקירט און ס'איז גרעסער די כשר'ע טעלעפאונס, און איך קויף עס, צומאל קויף איך עס, דאס איז אויך א כשר'ע טעלעפאן, but דאס איז א smartphone, so ס'האט Waze, און ס'האט א א אידישע לוח, און דאס איז א כשר'ע MP3 player ווי מ'קען הערן מוזיק, ס'הייסט שבת, און מ'קען זען אז ס'איז כשר, ס'הייסט שבת'דיג, און מ'קען זען אז ס'איז כשר. פארוואס הייסט עס שבת'דיג? שבת טאר מען דאך נישט נוצן. כ'ווייס, ס'הייסט שבת'דיג ווייל ס'איז א חלק פון א פון א א א. לאמיך דיך עס ווייזן. Sorry. דאס איז ס'איז א חלק פון דעם וואס דאס איז א קינדער שפיל אזוי ווי ס'נישט א שפיל דווקא ווי זיי האבן ניגונים און און בילדער וואס ברענגט ארויס די שיינקייט פון שבת. So פאר דעם הייסט עס שבת'דיג. So די MP3 player, ס'קומט מיט א MP3 player. לאמיך דיך ווייזן א בילד קודם. דאס איז א בילד פון די set, so ס'ווייזט די שיינקייט פון שבת, און קוק ווי מאדערן אלי, ס'ווייזט א פרוי, פון אונטן אבער, אבער מ'זעט א פרוי, דאס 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 ווייזט ווי מאדערן ס'ווערט שוין אביסל, אבער ס'האט אויך. יא דאס יא דאס איז א זאך וואס איך ווייס נישט, מ'דארף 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 אפשר רעדן וועגן דעם, די חסידישע וועלט אין די לעצטע 15 יאר ווערט מער מאדערן, ס'ווערט א גאנצע צייט מער מאדערן, אבער ס'ווערט מער מאדערן מיט די פאקט אז זיי הייבן אן צו באווייזן פרויען אויף זייערע ביכער, צייטונגען נאכנישט, צייטונגען נאכנישט, ריכטיג? איך האב געזען אז דו האסט ארויפגעלייגט צו דיין קאנאל א ווידיאו וועגן דעם, צייטונגען נאכנישט, אבער פראדוקטן, קינדער ביכער און אזוי ווייטער, מ'זעהט שוין פרויען, יא? יא, ס'איז אינטערעסאנט. כ'וועל דיך ענטפערן די קשיא דורך ווייזן דאס. די box פון די game שבת'דיג, וואס איז א גייסטישע און מוזיקאלישע איבערלעבעניש, איז אזוי מאדערן אז אז מ'קוקט דא אונטן קענסטו זעהן אז עטליכע סטודיאוס זענען involved, ניגון Music און Green Touch, so ס'איז א געמישאכטס פון זייער מאדערענע סטודיאוס וואס נעמט איר influences פון די וועלט, פון די גרויסע וועלט, אבער אין די זעלבע צייט האט עס אויך א הכשר און ס'ווערט פראדוקצירט דורך TAG, so ס'איז ס'איז ביידע ביידע זייטן איז אין א interplay א גאנצן צייט אין די וועלט ווי ס'בארגט און ס'עפנט זיך און ס'זוכט צו צו פושן די envelope און אין די זעלבע צייט זוכט עס אויך צו צו נישט זיך עפענען אזוי אז ס'ווערט א threat צו די חסידישע וועלט און און די גאנצע לעבנסשטייגער. So מ'זעט אין דעם למשל א געמישאכטס פון פון מאדערניזירן אבער אויך זיך צוריקהאלטן און און איך מיין אז ווען אונז האבן אנגעהויבן די די segment פאר מ'האט אנגעהויבן די די שמועס האסטו געשפילט די ווידעא פון יום טוב ערליך, די די ניגון פון יום טוב ערליך וויאזוי ס'איז געווארן adopted דורך לייבי פאלקאוויטש די זינגער, און דו האסט געזאגט אז יום טוב ערליך פלעגט זיין מער מאדערן, געוויסע זאכן האט ער געזאגט וואס היינט צוטאגס איז מער נישט ערלויבט, וואס איך מיין דאס איז א constant אינטערעסאנטע movement, זאכן ווערן allowed און זאכן ווערן פארבאטן, ס'איז ס'טוישט זיך וואס א זאך וואס איז אמאל געווען acceptable איז פלוצלינג נישט acceptable, א זאך וואס איז וואס איז וואס איז געווען פארבאטן איז אפשר יעצט אביסל מער ערלויבט, אבער אפילו מיט מיט בילדער פון פרויען, בילדער אינגאנצן פון מענטשן, איז עס אויך א היפש א complicated dance וואס ס'גייט פאר, so אין די צייטונגען וואס איך קויף, וואס דאס איז, לאמיך דיך ווייזן. יא, אפשר רעד וועגן זיי א מינוט. יא, so למשל, דאס איז די צייטונג. ווייזן זיי נישט קיין, די צייטונג. ווייזן זיי נישט. די צייטונג, די צייטונג. איז, וואס הייסט? די צייטונג, יא, די צייטונג, די צייטונג. די חסידים זאגן אז ס'איז די צייטונג, אבער די נאמען פון די צייטונג איז די צייטונג. יא, יא. So די צייטונג, אזוי, אזוי שרייבן זיי, אזוי ווייזן זיי די נייעס פון די וועלט. די צייטונג ווייזט נישט קיין בילדער פון מענטשן. מ'זעט נישט פוטין, אפילו זיי שרייבן א מעשה פון וואס ס'גייט פאר אין רוסלאנד און אוקריינע, מ'זעט נישט טראמפ, אפילו אלעס פון טראמפ ווערט געדרוקט, כ'מיין נישט אלעס, ס'איז אלעמאל דא זאכן וואס מיט טראמפ דארף מען סענסארן, לגבי his sexual scandals, אבער די אינטערעסאנטע זאך איז איך באקום אויך די אידישע צייטונג אויף טעלעגראם, דער איד, און די version, די גירסא וואס איך באקום אויף מיין אימעיל אדער אויף טעלעגראם האט יא בילדער פון מענטשן. So זיי מאכן זיך די חשבון, למשל אין די צייטונג איז עס וואס די מענטשן קויפן די פאפיר version איז די עולם וויל מער conservative, אבער די מענטשן וואס זיי ליינען עס אויף זייער טעבלעט אפשר ווילן זיי זעהן מער pictures, so ס'איז נישט clear cut. וועגן די MP3 וואס דו האסט באוויזן פארדעם, דאס ס'איז אויף די אנווייזונגען זענען אויף אידיש? ווייל איך האב געזען שוין MP3ס וואס מ'קוועטשט אריין און אל די גאנצע אינהאלט איז אויף אידיש, בכלל נישטא קיין ענגליש. יא, די גאנצע זאך איז אויף, ס'איז געפראגרעמט אינגאנצן אויף אידיש. אויף אידיש, יא. אינגאנצן, אינגאנצן. וואס דאס איך ווייס נישט אויב מענטשן פארשטיין וואס איז דאס, ס'איז א קאמפיוטער software אויף אידיש, געשריבן אויף אידיש, כ'מיין נישטא אנווייזונגען דארט אויף ענגליש, אלעס איז אידיש. יא, די, so למשל, אפשר קען מען עס אויך טוישן אויף ענגליש, איך דארף, איך דארף קוקן, ס'איז נישט געטשארדזשט, so איך קען דיך עס נישט ווייזן, אבער פון וויאזוי איך געדענק איז עס, איז, מ'גייט אריין פון איין menu צו די אנדערע אויף אידיש. ווי אזוי הייסט menu? ווי אזוי רופן זיי די ווארט menu? זיי שרייבן, זיי שרייבן menu. אה, זיי שרייבן menu. זיי שרייבן menu. זעהסט? יא יא יא. אה. יא יא, מען זעהט, יא, עס איז געשריבן אויף אידיש, יא. Wow. איז האסטו דערמאנט דער איד און די צייטונג און וואס נאך האסטו אין די פעקל? אין די בלאט. דער בלאט. וואס דאס איז צוויי סאטמאר, יא? דער איד און דער בלאט איז צוויי סאטמאר. יא, כ'ווייס נישט וויפיל די עולם ווייסט וועגן סאטמאר, אז סאטמאר האט זיך צוטיילט צווישן די צוויי ברידערס, רבי אהרן און זלמן לייב, נאכדעם וואס די ברך משה, רבי משה טייטלבוים איז אין די עלטערע יארן איז געווען א גרויסע גרויסע מחלוקת, און די איד וואס איז געווען די סאטמארע צייטונג ביז דעמאלטס איז געווארן די צייטונג פאר ר' זלמן לייב און די בלאט איז די צייטונג וואס האט זיך דעמאלטס געגרינדעט דורך די צייטן פון די יאר 2000, about 2000, ווען ס'האט זיך געטון די מחלוקת האבן זיי געעפנט די בלאט פאר ר' אהרן'ס קעמפ. און נאכדעם איז דא א געוואלד מיט, אויסער די צייטונגען איז דא א געוואלד מיט magazines. זעסט, דאס איז, דאס איז עפעס וואס. קינדליין. קינדער, יא. קינדליין, קינדערלעך, ס'איז דא קינדער magazines, זאלן ווייזן בילדער פון, פון קינדער. קינדליין איז א קאמיקס, ניין? א קאמיקס מאגאזין. אה, ס'איז א געמיש, יא. א געמיש. איך האב געגעבן א example, איך האב דורכגעקוקט מיינע מיינע school יארן זאכן, און די ווארט magazine איז געווען אויסגעמעקט ווייל עס איז געווען געסענסארט, ס'איז געווען א טמא'נע ווארט. אבער איך מיין אז חסידים רופן דאס magazine היינט צוטאגס, דאס מיינט, ס'זעהט אויס צו מיר, I'm not 100% sure, but פון וויאזוי ס'זעהט אויס צו מיר איז די ווארט magazine געגאנגען פון מיינען פלעיבוי צו וואס? צו זיין אזוי ווי it was sanctified ווייל היינט צוטאגס איז דא אזויפיל היימישע magazines. ווילסט באווייזן אביסל שפילערייען און דעמאלטס וועט מען אפשר עפענען פאר פראגעס פון די עולם? דעיס איז איינער פון מיינע favorites פון די נייע toys, ס'איז א toy Ages and Stages, ס'איז א puzzle game, און ס'האט א פרויען set און א מענער set. און ס'איז פשוט מ'לייגט אזוי ווי איין שטיקל אויף די צווייטע צו ווייזן די stages פון לעבן. So הייבט זיך עס אן אלס א baby, און מ'לייגט ארויף נאכדעם די קליינע מיידעלע, נאכדעם האט מען די working girl וואס זי גייט ארבעטן, נאכדעם האט מען די יונגע ווייבעלע מיט די baby, און נאכדעם האט מען באבי. און די מענער איז די יונגעלע אדער פונקט אפשערן יונגל ווען מען באקומט פיאות און ציצית, בר מצוה בחור, די יונגערמאן מיט די תורה, און זיידי. ס'איז זייער אינטערעסאנט ווייל ס'רעדט צו ווי, צו מיר איז עס נישט נאר reflective פון ווי gendered די וועלט איז און ווי שטארק די expectations פאר מענער און פרויען זענען specific און אנדערש, ס'איז אויכעט representative ווי שטארק א קינד פון די יונגע יארן האט א זייער שטארקע באגריף פון וואס די לעבן גייט אויסזען וויאזוי פון א 2 יעריג קינד שפילט א toy מיט א toy ווי דעם הייבט שוין אן די 2 יעריג קינד פארשטיין וואס זיין גאנצע לעבן גייט אויסזען, די צוואנציגערס, די דרייסיגערס, די פערציגערס, ביז אלס א זיידע באבע, it's a very predictable, very safe, און אוודאי אויך constrained וועג פון אנקוקן די לעבן וואס איז reflected אין די קינדער שפיל. מען דארף נישט זיין אזוי, מען דארף נישט זיין אזוי אלט צו ווערן א זיידע, אין די פרומע וועלט קען מען ווערן א זיידע ביי די 38, 38 יאר דאכט זיך מיר, ניין? יא, קען מען שוין ווערן. 38, אויב. יא, אויב אלעס קלאפט אין די צייט. אז אלעס קלאפט, אז מען גייט נישט אראפ פון די רעלסן. יא. דאס איז אויך א שפיל וואס איך האב זייער ליב, איך האב עס ערשט באקומען פון מיין מאמע, ס'איז Old Maid, און Old Maid איז א terrible game ווייל ס'איז זייער sexist, די game Old Maid ווי איין פרוי וואס האט נישט חתונה איז עפעס אזוי אפגעשריבן, קיינער וויל נישט האבן די card ווייל זי האט נישט חתונה געהאט, it's a very terrible reflection of some dated sexist values, האבן זיי גענומען די game Old Maid, זיי האבן אפילו געהאלטן די נאמען, אבער זיי האבן עס אינגאנצן איבערגעמאכט לויט די חסידישע values, עס איז נישט דא א קאנצעפט פון א old maid אין די חסידישע וועלט, יעדער האט די חתונה, האבן זיי גענומען און אנשטאטס די old maid card, דא האב איך עס, אנשטאטס די old maid card האבן זיי געמאכט א יצר הרע card, די יצר הרע, ס'איז די שטן, האט, עס זעט אויס שרעקליך דא, אמת'דיגע משנה צורה, ער האט pimples, נישט בא'טעמ'ט צו קוקן, אבער it's interesting what he represents, not only is he ugly, אבער אויך האט ער weapons, דאס הייסט ער איז די opposite פון א peaceful ערליכע איד, און ער האט אויך א זעקל אין די הענט וואס ער האט דארט א קאמפיוטער. So דאס איז representative of what you don't wanna be, אזוי ווי אמאל you didn't wanna be the old maid, דא you don't wanna be the שטן מיט violence און. יצר הרע. יא. נאך א זאך וואס איז מיר זייער אינטערעסאנט וועגן די toys, די קינדער שפילן, איז אידישע געשיכטע איז פול מיט violent episodes וואס קען זייער גרינג ווערן אינטערעסאנטע דראמאטישע שפילן, מען זאגט דאך אז sex and violence sells, און ס'איז אינטערעסאנט אז צו מיר פארקויפן זיי גארנישט violence ווען ס'קומט צו די קינדער שפילן וואס איך זעה ווערן היינט ארויסגעשטעלט, אנשטאט צו האבן קאזאקס וואס און מעשות פון בלוטיגע גזירות, זענען רוב פון די נייע games אזוי ווי דאס, characters, היימישע characters. ס'איז יא דא א בוך א קאמיקס פון די פיראטן דאכט זיך מיר, ניין? ס'איז דא, ס'איז דא. די רוב פון די games וואס ווערט ארויסגעשטעלט יעצט איז מענטשעלעך וואס זיי represent ן די אידישע לעבנסשטייגער, ימים טובים, און specific life cycle moments. ס'איז אויך דא אין די קינדער ביכער און ס'איז דא אזוי ווי די שטן דא, ס'איז נישט אינגאנצן without violence, אבער ס'איז אינטערעסאנט צו מיר אז דאס איז וואס ס'פארקויפט זיך פאר די קינדער, יא, די role playing their lives. אויך ביי דער אמת איך דערמאן זיך איז אפילו ביי די קאמיקס פון די פיראטן, איך מיין זיי ראמאנטיזירן די פיראט, און זיי זאגן אז ער איז פון די אניסי ספרד, ער איז געווען יא פון די מענטשן פון ספרד וואס האבן זיך געדארפט באהאלטן צו זיין א איד, און איך מיין ער איז א גרויסע העלד צו האלטן זיין אידישקייט ווי א פיראט אנטקעגן די אינקוויזיציע, איז אויכעט נישט ממש וויילענס, עס איז נישט יא. זייער ראמאנטיש. זייער ראמאנטיש, יא. ס'דארף דאך אייביג זיין א מוסר השכל, אלי. דאס איז דאס איז די לעצטע זאך וואס כ'וועל ווייזן ווייל ס'איז אויף די אויף די נושא פון ווייעלענס. דאס איז א געים, ס'איז דא אסאך געימס וואס חסידישע מעניופעקטשורערס האבן גענומען א קלאסיק סעקולער געים אדער א וועסטערן געים און זיי האבן עס איבערגעמאכט פאר פאר די היימישע עולם. דאס איז סטראטיגא, אויב איר קענט סטראטיגא איז עס א געים וועגן וואר. האבן זיי איבערגעמאכט סטראטיגא אלס הצלה גאו. הצלה גאו איז א באורד און די גאול פון די געים אנשטאט צו זיין א מלחמה, אנשטאט צו זיין צוויי זייטן וואס גייען אין וואר, איז עס וועלכע הצלה קען אנקומען צו די סין ערשט, און מען שטעלט די אנדערן אימפעדימענטס אין וועג, למשל א גארביטש טראק אדער א טעקסי אז יענער זאל נישט אנקומען ערשט. ווערי אינטערעסטינג טרענסלעישאן אוו א געים. איך האב געזען, איך מיין אז איך האב א מאנאפאל וואס אנשטאטס גיין אין תפיסה גייסטו צו די ישיבה, גייסטו צו די כולל אויף 3 וואכן. איך מיין, יא. איז איט סופאוזד טו בי א פאנישמענט אז מ'גייט אין כולל אויף 3 וואכן? זעהט אויס. פאר א ביזנעס מענטש, יא. פאר א ביזנעס מענטש, יא, יא, ס'אמת. גוט, איך מיין איך וועל, מ'איז שוין אריבער די צייט, אבער ס'איז אזוי אינטערעסאנט און איך בין זיכער אז ס'איז נאך דא אסאך וואס צו רעדן, סאו לאמיר עפענען פאר די עולם צו פרעגן פראגעס. איך וועל נאר זאגן פארדעם אז אויב איר ווילט עס איבערזען וועט איר עס זען אויף אונזערע יוטוב קאנאל, און אויב איר ווילט זען די פריערדיגע פראגראמען, די קומענדיגע, אלעס איז אויף איר יוטוב קאנאל אדער אונזערע וועבזייטל yiddishliga.org, yiddishliga.org, leagueforyiddish.org, אנטשולדיגט ס'איז אויף ענגליש, leagueforyiddish.org, leagueforyiddish.org, און יא, לאמיר עפענען צו פראגעס. איז איך האב געזען אז דוד בראון האט געפרעגט וואס איז דאס פונקט, ער האט געפרעגט אין די שמועס קעסטל, לאמיר עס ליינען, האט געפרעגט אזוי, וואס הייסט דא בפועל ממש אז עפעס האט א הכשר? וואס מיינט עס אז עפעס האט א הכשר? דוד אויב דו ווילסט קענסטו זיך אויסשטימען און פרעגן. אקעי, העלא דוד. דוד, דוד האב איך מיך שוין באקענט מיט לעצטנס. די א הכשר הייסט אז אויף א הכשר אויף טעקנאלעדזשי מיינט אז זענען געגאנגען צו א רבי אדער איינער וואס וואס הייסט א מורה דת איי געס וואס איז קאנסידערד א א ערליכע איד וואס שטעלט ארויס אפראוועלס אויף פראדאקטס צו זאגן אז ער האט עס איבערגעקוקט און ער איז מסכים אז דאס איז טאקע אויסגעשטעלט פאר די היימישע וועלט. סאו למשל דאס האט א הכשר וואס עס שטייט נאמן סערטיפייד אנדער רעביניק סופערוויזשען. כ'ווייס נישט ווער ס'האט געגעבן די הכשר, באט ס'מיינט ס'מיינט בעצם אז ס'איז נישט א פשוט'ע פאון, זאכן האט מען דא געטוישט און מ'האט עס געוויזן פאר איינעם א חשוב'ע איד, איך ווייס ווער, אדער אדער איווען א ארגענעזעישאן וואס האט וואס האט עס איבערגעקוקט און און האט געזען אז ס'איז טאקע ס'איז טאקע געווארן געטוישט צו בלאקן די אינטערנעט, ארויסנעמען וואס ס'הייסט איז נישט איז נישט כשר. כ'מיין אין אלגעמיין א הכשר איז יא קוקן אז א זאך איז כשר איז יא די עסן איז איז זיכער יא מ'דארף קוקן אז אלעס זאל זיין כשר אבער דעמאלטס יא אזוי ווי דו זאגסט א יעדע א יעדע זאך קען האבן א הכשר אויב אויב מ'באווייזט עס פאר חשוב'ע מענטשן א פאר דיין א רב א כ'ווייס א משגיח יא און ער זאגט יא ס'איז כשר כ'האב עס איבערגעקוקט. ס'איז, איך מיין אז איטס איטס טו סעי, איך האב מיר נישט אליין דעסיידעד אז דאס איז כשר, איך האב עס געוויזן פאר איינעם וואס האט געגעבן זיין אפראוועל, א חשוב'ע מענטש. יא. איך מעג עפעס פרעגן? יא, איר קענט זיך אויסשטימען און פרעגן ווער ס'וויל. יא. איך בין פון בוענאס איירעס פון ארגענטינע. העלא. וואס מאכסטו? איך האב א פראגע און א באמערקונג. די באמערקונג איז אז איך האב באמערקט אז ס'איז דא זייער אסאך ענגלישע ווערטער וואס מען נעמט אריין אין דער אידישער שפראך. דאס הייסט, ענגליש האט א ווירקונג, אן איינפלוס, א געוואלדיגע. אויף דעם הײַנטיקן ייִדיש אין די פֿאַראייניקטע שטאַטן. בײַ אונדז איז עס אַ ביסל אַנדערש. בײַ אונדז איז געווען דאָס, וואָס מיר רופֿן קאַסטידיש, פֿאַר די ערשטע דורות, וואָס האָבן זיך ערשט אָנגעהויבן לערנען שפּאַניש, און מען האָט אַרײַנגעמישט שפּאַנישע ווערטער ייִדישיזירטע. אָבער אין אונדזער דור און אין דעם דור פֿון די ייִנגערע מענטשן פּרוּווט מען רעדן אן אזויפיל שפאנישע ווערטער, און איך באמערק אז ס'איז דא א גרויסער איינפלוס פון ענגליש אויף אידיש, און מען באנוצט א געמיש פון אידיש און ענגליש. די צווייטע פראגע איז, ווען איך האב געהערט אז אין שול האט מען געלערנט ניט פון דער תורה, נאר פון פארשיידענע טעקסטן ספעציעל צוגעגרייט, האב איך א פראגע, איר האט געלייענט צאינה וראינה? איר פלעגט לייענען צאינה וראינה? ניין. קודם כל, קודם כל, אסתר, זענט איר גערעכט אוודאי וועגן די געוואלד פון ענגליש וואס ס'איז געבארגט היינט צוטאגס, עספעשעלי ביי פרויען, עספעשעלי ביי פרויען, אפילו ווען איך רעד צו א פרוי, איך קען געווענליך הערן א פרוי וועט רעדן מער א בלויזערע אידיש צו מענער געווענליך ווי פרויען רעדן צו איינער די אנדערע, סאו איטס א דזשענדערד זאך אויך. צו צו דיין קשיא וועגן צאינה וראינה, ניין, אונז האבן געהאט צאינה וראינה אינדערהיים, יעדע פרוי האט א צאינה וראינה, מען האט עס געקענט ליינען, באט ס'איז נישט געווען א חלק פון די קוריקולום. ס'איז פון אזוי פון וויפיל איך קען געדענקען, ס'איז אסאך יארן צוריק, כ'האב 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 א יוטוב טשענעל, און עטליכע וואכן צוריק האב איך ארויסגעשטעלט א ווידיאו ווי כ'בין איבערגעגאנגען אפאר פון מיינע שולע ביכער, און איך קוק אויף וואס כ'האב געלערנט, און אסאך פון די זאכן וואס כ'האב דארט געזען בין איך האב איך קיינמאל נישט געדענקט לערנען. איי געס כ'האב מיך נישט צופיל צוגעהערט, סאו ווער ווייסט אפשר האט מען געלערנט צאינה וראינה און איך האב מיך נישט צוגעהערט, אבער איך מיין אז נישט. איך געדענק זייער גוט אז מ'האט געהאט צאינה וראינה אינדערהיים, אין אין א לעדערנע ביינדינג, אבער איך געדענק נישט קיינמאל לערנען צאינה וראינה. ווען באקומט מען עס? מען געבט עס פאר די חתונה אדער ווען געבט מען עס? מען באקומט א סעט מחזורים אלס א כלה מיט די נאמען איינגעשריבן און ס'האט פארט פון די סעט, א חלק פון די סעט איז די צאינה וראינה. כ'קען עפעס זאגן? די צאינה וראינה, די צאינה וראינה איז א ספר וואס איז נישט געמאכט פאר ליינען באמת, סתם אלס א וויאזוי זאגט מען עס? אויף עברית זאגט מען עס א קישוט, ס'איז א זאך וואס ליגט אין די שאפע אויף שיינקייט. שלום האט א האט א קשיא. איך האב א באמערקונג, איך בין אויכעט אויפגעוואקסן אין א זייער פרומע קהילה אבער נישט חסידיש, מתנגדיש, און ס'איז אינטערעסאנט פאר מיר ווען איך בין געגאנגען צו ישיבה, דאס איז געווען די רביים זענען געקומען פון לעיקוואוד, יא, סאו סאו ווען אונז האבן געלערנט די די לימודים גמרא און נישט אזויפיל חומש אדער גמרא און אנדערע זאכן, איז דאס געווען אויף ענגליש, און די נאך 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 מיטאג ווען מ'האט געלערנט די סעקולארישע סובדזשעקטן איז דאס געווען אינגאנצן אויף ענגליש. די איינציגע מאל איך האב געהערט אידיש איז נאר געווען אויף שבת, די די איינער פון די רביים האט אלעמאל געהאלטן א דרשה אויף אידיש, און דענסמאל האב איך געטראכט צו זיך אז מסתם אין די יארן, דאס הייסט די לעצטע יארן פון די זעכציגער, איז געווען איינע פון די איינציגע שטאנען. סאו ס'איז אינטערסאנט צו מיר צו הערן די אונטערשיד צווישן די צוויי וועלטן. און אויכעט אן אנדער זאך, אין מיין אין מיין קלאס, די ערשטע קלאס, די ניינטן גרעיד און די צענטן גרעיד, האט מען געהאט צוויי תלמידים וואס זענען געקומען פון די חסידישע באוועגונגען, אבער זיי זענען געווען חבדניקס, ענד סאו דאס איז דאס איז און יא, סאו ס'איז אינטערעסאנט צו מיר צו צו הערן וועגן די קאנטראסט צווישן ווי אזוי מ'האט זיך אנגעפירט צו אויפצופירן א אידיש לעבן, א פרום לעבן, און אין די זעלבע צייט מען לערנט זיך פון די וועלט אויכעט. יא. און חבד איז אויך א מעשה פאר זיך, איך ווייס נישט, איי קענט ספיק פאר חבד און וויאזוי זייער אידיש איז. שכוח שלום. אסתר הימל הימלשטיין. יא, א דאנק. Okay, דאס איז, קודם וויל איך א שיינעם דאנק, דאס איז זייער זייער אינטערעסאנט פאר מיר, די גאנצע לעקציע, אבער איך האב געוואלט זאגן, אבער עימיצער האט שוין געזאגט אויף דעם טשעט, אז דאס האב איך אויך באמערקט, אז אויף די יצר הרע קארטל זעהט אויס ווי זעהט אויס ווי די קלאסישע אנטיסעמיטישע בילד פון פון אזוי ווי פון, איך האב פארגעסן די נאמען פון דעם, די Protocols of Zion און אלצדינג, און דאס איז זייער אינטערעסאנט אז, איך ווייס נישט ווי זיי האבן דאס געזעהן, אבער דאס איז אינטערעסאנט אז זיי מאכן דאס אזוי, וואס איז, ס'איז א אנטיסעמיטישע trope, אזוי ווי מ'זאגט. און איך האב אויך א פראגע, כ'מיין, איך האף ס'איז נישט צו פערזענליך, דיין דיין בחור'ל ער לערנט ער לערנט אויף ער איז אינטערעסירט אין אין סעקולארישע זאכן אדער ער איז ער אינטערעסירט אין זיין חסידישע background? אדער כ'בין אינטערעסאנט ווי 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 עס שפילט זיך אויס מיט אים, אויב איך האף ס'איז פערזענליך. איך וועל ענטפערן זייער זייער בקיצור. ער איז א מענטש פאר זיך, איך האב אים נישט ערצויגן פרום, און ער האט זיך זיינע אינטערעסן, נישט נישט דווקא נישט דווקא וואס אינטערעסירט מיך אין כלפי למשל היימישע זאכן. יא, okay. און נאך זיי מיר מוחל איין פראגע, ווען דו מאכסט די tours אין וויליאמסבורג איז דאס, דאס איז נישט נאר פאר אידן, יא? דאס איז אנדערע מענטשן גייען אויך נישט אידן און פארשידענע מענטשן, אדער איז דאס נאר פאר מענטשן וואס זיי נעמען Jewish studies, אדער ווער קומט אויף די tours? So ווער קומט אויף מיין tours? Everyone is welcome, יעדער קען קומען, מען שרייבט זיך אויף אויף מיין website, צומאל מאך איך א tour פאר א היימישע אדער א אידישע group, דעמאלטס קומט נאר די אידישע group למשל אדער א אידישע studies group, אבער געווענליך איז עס מען שרייבט זיך אויף אויף מיין website למשל א טוריסט און און there is no discrimination whatsoever, יעדער איז welcome. און ס'איז אויף ענגליש. און ס'איז אויף ענגליש. כ'האב שוין געגעבן א tour אדער צוויי אויף אידיש, אבער בדרך כלל איז עס אויף ענגליש. און איך טו שוין דאס פאר 10 יאר. די August איז עס 10 יאר וואס איך מאך tours, און על פי רוב ביז לעצטנס האב איך mostly נישט געהאט אידן אויף די tour, וואס האט מיך זייער וויי געטון, ווייל כ'האב אייביג געפילט ווי מענטשן ווילן נישט קומען צו חסידים ווייל זיי קוקן אזוי ווי חסידים אויף those primitive Jews, איך וויל נישט, איך וויל נישט, איך בין נישט אינטערעסירט אין זיי, זיי מאכן אונז אויסקוקן שלעכט. So איך האב עס אייביג גענומען אזוי ווי personally, נישט נישט אז חסידים מאכן א גרויסע effort to reach out צו אנדערע אידן, אבער דאס אזוי האב איך געפילט, ס'האט מיך געבאדערט אז איך האב נישט געהאט אסאך אידן, אבער לעצטנס, much to my to my joy, האב איך געהאט אסאך מער אידן אויף די tour, און זיי קומען און זיי זענען אסאך מאל זייער involved, אפשר רעדן זיי אידיש, און פון מעלבורן באקום איך אסאך אידיש speaking Australian guests וואס זענען זייער involved אין Jewish life, פון איבעראל איבער די וועלט, וואס דאס איז פאר מיר אזוי ווי א special זכיה, אבער anyone is welcome. מארק איר האט א קשיא? אלי is it okay if I if יא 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 יא. מאיר קענסט זיך. מאיר? Okay. האלא, יישר כח. פרידא, איר האט דאכט זיך שטארק קריטיקירט דעם פילם Unorthodox און ספעציעל דאס אידיש אינעם פילם. קענט איר אביסל מער ערקלערן פארוואס? כ'האב זייער קריטיקירט Unorthodox. Unorthodox, speaking of caricatures, איז צו מיר געווען שטארק א caricature פון די חסידישע וועלט, און אונז רעד מיר פון די show, to catch everyone up, אונז רעד מיר פון די show Unorthodox וואס איז געווען א ריזיגע smash hit אויף Netflix, וואס האט אויסגעזען צו מיר צו זיין א פוילע attempt צו פארציילן פאר די גרויסע וועלט א. heroic coming of age story ווי א פרוי האט זיך אויסגעלייזט פון פון איר שרעקליכע מצב אין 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 oppressive שווארצע וועלט און איז אנטלאפן צו צו די די קאלירטע זוניגע וועלט פון בערלין. קודם כל, א מעשה פון א פון א פרוי פון וויליאמסבורג וואס טרעפט refugee אין אין דייטשלאנד זעהט אויס צו מיר אביסל suspect in the first place. Germany אלץ די די refuge פאר היימישע אידן איז אביסל hypocritical. נאכדערצו אז א German production team גייט דערציילן אזא מעשה זעהט עס אויס אביסל self congratulatory צו מיר. ס'אמת אז Germany האט אריינגענומען דעברא פעלדמאן און און האט איר זייער שיין אויפגענומען, זי איז די פרוי אויף אויף וואס איז א אמת'ע פרוי וואס די פילם איז געבויט אויף איר life story, אבער כ'פיל אז דאס קודם כל איז זייער offensive צו פרומע אידן צו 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 אידן everywhere צו צו דערציילן אזא מעשה, but more than anything, מער פון אלעמען פון א storytelling perspective, דאס איז מיין opinion, מען האט מיך אביסל אויפגעגעסן לעבעדיגערהייט ווען כ'האב דאס געזאגט, so at the risk of repeating, זיך ארויסשטעלן אז מענטשן זאלן זיין זייער ברוגז אויף מיר, וועל איך עס נאכאמאל זאגן, איך פיל ווי פון א storytelling perspective איז עס זייער formulaic, איז עס זייער פויל, ס'זאגט א מעשה וואס וואס ס'שטעלט זיך אויס פונקט לויט די caricatures פון פון די oppressive שוויגער און און די און די און און די אן אן any character מאן, יעדער איז אזוי איז אזוי פשוט אזוי נישט אינטערעסאנט אזוי אזוי שווארץ און ווייס וואס ס'זוכט נישט צו פארשטיין די וועלט פון וואס די character אנטלויפט, ס'זוכט עס מער צו דערציילן פאר די פאר די דרויסנדיגע מענטש אין א וועג וויאזוי די דרויסנדיגע מענטש זעט עס שוין פון די פון די beginning. דאס הייסט, די דרויסנדיגע מענטש קוקט אויף א חסידישע איד און טראכט, יוי נעבעך, אזא אזא פארדריקטע לעבן, נעבעך, דאס איז אזוי oppressive, און די מעשה שטעלט confirmed אלע prejudices וואס די מענטש האט, אנשטאט פון וואס איך האלט art דארף טון איז to challenge it, עס אריינצולייגן קנייטשן, צו צו דערציילן א מעשה וואס איז פריש, so איך האב עס זייער נישט ליב געהאט, און איך האלט אז ס'וועט מסתם נישט age ן אזוי גוט, אבער. די וועלט האט עס זיכער אויפגעגעסן, it was a very big hit, און איך באקום אסאך מאל מענטשן וואס קומען אויף מיין tour וואס זיי זאגן oh I loved the show, און איך בייס מיך די צונג. יא, איך מיין אז מיט דעם וועט מען דארפן צוענדיגן. שכוח פרידא פאר דיינע ווערטער, און שכוח פאר זיין מיט אונז היינט. און ביטע גייטס אויף אירע פיזישע tours, זי וויל נאך אידן, נו. איך ווייס נישט אויב אלע זענען דא אידן, אבער. יעדער, יעדער וואס, יעדער וואס איז אינטערעסירט אין אידיש. יא. און יא, מען וועט זיך זען בקרוב. יא, שכוח. שכוח אלי און שכוח יעדער פאר קומען און פאר אייער קשיות. באסעס פארן שווער, פירן מיליטער, קינדערלעך אין די ישיבות פירן הין און הער. אוי ווילאמסבורג, זי איז נישט אליין, פאראן ביי אונז נאך ווינקעלעך וואס זענען אזוי שיין. ווילאמסבורג, דער עיקר נאר איין זאך, מען זאל האבן אידיש נחת פון די קינדערלעך.